Kwekucala ngibingelele balaleli nebabukeli bakaSwazi TV. Ligama lami nginguMancoba Mlungisi waNkambule. Wekutalelwa khona la endzaweni yaseNkwene eShiselweni region. I did my primary 11 or primary school khona la eNkwene Primary School. Ngahamba ngaya eNkwene High School. I complete 2004. Ngithe sengicompletile, ngiwentile ama credits, kwaba lukhuni ukuthola indzawo, kuthola indzawo yokufundzela. Kwabita lokuthi ngihambe ngocala phasi sengihlele iminyaka lengu-6. Ngenhlanhla ngayithola indzawo eBeneza High School 2010. Ngithe ngisuka 2010 ngifunze eBeneza, a complete 2011 senama credit langathi abukeka nasanconywana, ngakhona ku-apply ngawo cishe incumbi ema-colleges nema-universities ebesinawo. Unfortunately, nga-2012 angathathwa ndzawo. Kwathi 2013 base bayangithatha e-Christian University la bengiyophusha khona liphupho lami lokufundzela anything lephathelene nema-health sciences. Enhlanhla ngathola indzawo, ngafundzela e-Christian University, Swaziland Medical Christian University. Ngafundza nakhona, kwangabi indlela leyabalula. Ngatikhandza nje lamanye ama-semester ngaphinza, but 2019 ngagcina ngiphumelele, ngayithola nami i-certificate sami sekuthi ngingakhona kusebenta la ku-pharmacy setup noma ku-pharmacy retail noma esibhedlela noma ngikuphi. Ngithe sengicedzile kufunda, ngase sengiyacala ngomsebenzi, ngihamba ngo-interna, ngasi-intern umnyaka ngisekugege kulenye ipharmacy. Suka kugege ngaya esiphofaneni, suka esiphofaneni ngaya eZulwini, suka eZulwini ngahamba ngaya e-Tricash eSidvokotho. Into lebengihlupha kakhulu bekuthi ekugcina konke ngifuna kugcina ngi-own ipharmacy, noma ngabe ayisekho emadolobheni, but kakhulu ibe la endzaweni, ngenxa yobulukhuni bekutholakala kwamaphilisi nawo la ndzaweni. Ufuna ukugibele uye kune-clinic dudane, but isikhathi esiningi ukhaya ukuthi bathi bede amaphilisi, kuphinde ukuthi abantu bagibele baya kaHlathi noma bo-Tricash bayofuna leto tindzawo lawo maphilisi. Lokho bekungihlupha kangangoba kwaze kwangihlupha nasekhaya, ngabona kusicindzetela kakhulu lokho. Kwekucala kwaba ngema-sciences, kwaba ngema certificate sami lengasithola nangiceda eNkwene, bese lama sciences le umuntu ungeke uba lengakubona nje ukuthi sometimes uyakhandza ukuthi kuyakuchanela lokuthi uphetheni esandleni, ukuchanele ukuthi utawugcina ufundzele ini noma utawugcina uthola umsebenzi wani. But kimi benginako lokuthi ngiya-apply nje, ngifuna ukuba bothishela, but lokuba ngithishela akukho la kimi. Le bekunako ukuthi ish nangafanele ngithole le mali yokuthi ngihambe ngiyobila esikolweni, ngimane ngingene esikolweni lesinema-sciences. So in between bekukhona lokuthi sengicedzile esikolweni, now I have to face life. Ngiyayidlala-ke ibhola, ngeke hamba ngodlala nebhola, bone phathi ma under 20 nje, ngike ngadlala khona. Ngahamba ngaya ko Mboneni City Stars, but lapho ngabulawa injury, ngabuya ekhaya. Lenye into lefike yangisita, ngithe 2008 la khona bengisengitiva ngazi ukuthi iphupho lami ke nyalo selife mbamba, but ngathola thuba nami lokuthi ngatela na Jesu. Nganela kwatala Jesu, ngeva ngathi impilo yami seyicela iya-reshapiwa kabusha. Ngabona senesidingo sokuthi asengibuye esikolweni, ngitokhona kuzama kubona ukuthi likusasa ngento engingalilungisa lesisasa bese ngibona ngazuthi liyashabalala. Nemusa kaNkulunkulu ke ngakhona bese ngiyakhona nokuchubeka. Ngiqale nje phasi le academic yami, ngokufunda kwami le lengabe sengihubele eBeneza, ngase sengiyachubeka. Kunalokwati lokuthi ufuna yini empilweni. Ngicabanga ukuthi ngilokunye lokwangisida lokuthi ngitshela ukuthi sengingene khona. Kwekucala ngidabe sengihlazisile, kwesibili ngidabe ngihlazise make le kube umuntu lo losondzele kimi kakhulu by the time. Kunalokuthi nje athi lamangweni ngifuna abonakale naye. So nase ngiphumele esikolweni ngakuthi sengifele i-module thide noma lobukhulu lekunabo, kungaba lobukhulu bekuthola scholarship, ngahlala 2 years ngingatholi scholarship, but kunebantu le lengathi nangikhumbula tintfo labangantele tona ngisase tertiary. Kunemabandla lengithina ngiwabuka namuhla ngithi badlala indzima lenkulu empilweni yami, lokuthi nje bangisite, bangibambise, bangilekelele ngaleto timali ledzingekako. Ngithi nangikhala kibo bavete lelo sito ngize ngigcine ngicedzile nami esikolweni. It wasn't easy, but lokuphikelela nje, lokuba nenhlitiyo yokuthi ekugcineni kwako konke ngifuna ngigcina ngiyi-achieve-ile le goal lengiyifunako. Ngifuna nale drive ukuthi nawubuka lokuthi yathi umuntu lofundzele le profession le, yathi nakuya la akhona khona nyalo, so kukwenta lokuthi ufocus le goal yakho leletulu ekugcineni, lokuthi kwentekani la ngaphasi kube sekuba tinto letincane nje utshela ukuthi ha, lamhla nale challenge le tawusa ngitawubona ukuthi kusasa ngenta njani, the following day nayivela leyivelile. But egcina konke uNkulunkulu ukhona, nguye futhi longisite konke. Ngithenzela bonke labantu abangisitile kuze kufikele langa namuhla noma lesikhathi sanamuhla la khona sesikhuluma sene-pharmacy lese si-onisha. Yes, ngicabanga ukuthi kumcoka lokuthi uqale uyithole experience na usebentako, na uphume mhlawumbe uphume tertiary, hamba usebene ngaphasi emuntu, noma ngabe angeke akunikete utakugculisa, but sebenta lapho. Le experience ngiyo etawukwenta ukhone kuma naso ufuna kucala kutimela wena sowuvula yakho ibhizinisi. So lokuba loku-interna funa ukuthatha ungakudoji, and nalokuthi na u-internile ungakutshele ukuthi wati konke futhi, ngoba lokho khaya ukuthi bese kubulala lwati longathola lolunye kulomunye umuntu. So kumcoka lokuthi usherishe ama-experiences akho loba nawo lesikhathi sakho seku-intern. Ngitobekisa nje mina nangi-interna kugege sa kakunebantu bese ngiphume nabo laba emaphume embili kunami. So lesi sikhathi kokhaya ukuthi nangikhuluma neclient lami la, ngiyakhuluma nalo, mhlambe ngiyacela ngithi ngicela ungiphe isikhashana esincane, ngisafuna ukuthathisa ku-pharmacist lomdzala kunami atongisita kule nkinga losoyibekile nyalo. Ngiyacala lokuyiva practically, ngakusita ngekwati, but practically nyalo ngemva ngathi sekudzinga ukuthi ngithole lomunye umuntu. Ba isikhawu siyakhona sinale ndlela yokuxhumana up until sagcina sesineli page lethu nje lema-pharmacist le la khona siyaye sibutane ngetintfo tsite, ngama-experiences noma sitane lapha nalapha. So lokho ngikhanze ukuthi kumcoka lokuthi ukuze ukhone kwati lokuthi lolo sebenza ngako yini, liqhubeka oluvumele lwati liqhamuka kulabanye abantu litakusita. Lokunye, nawufuna lokuyovulela ibhizinisi, mphathe kahle lo muntu lo losebenta kuye ngaleso sikhathi. Nawuphathe kahle yena nalo muntu utakufika kusebentele. Ngicabanga ukuthi nawuphatha kahle lo munye, nalo muntu utakusebentela utafika kuphathe kahle naye, ngoba uyakwati ukuphatha kahle abantu labanye. So leti tintfo leti kanjalo ngicabanga ukuthi tifuna ukuthi nawuphuma ku-tertiary ukuthi utente nangabe utawugcina ufunile kuvula yakho ibhizinisi. Netindlela ke teku raise ama capitals, angikakhoni mina raise capital yala. La ngisebenza khona, imali esithola kuyiseyincane ukuthi benga raise capital yako konke lokhu lokukhona la, but lokuthi bantu endzaweni bakwati njengemuntu lo lotiphethe kahle, umuntu webantu, bathi nababona le goal yakho, babona lokushisekela kwakho, bakubona le khashana, bathi yathi mani lento le yini siyakuthathi lokho ukuthi bakhuluma lenhlitiyo yakho. Lokunye into lengente ngagcina ngitile kutovula ipharmacy la, bengithi noma ngigega ngade ngakhuluma ngakhi nasenkundleni, ngade ngangangakhi, ngizama kubuta ukuthi keja nangifuna imali yokucala ibhizinisi ngingedvwana ngingayithola yini? Ngicela kungayi lapho ngoba ngakhaya sengilandzelana nebantu basemihlanganweni, kwagcina kungakaphumeleli lokho. Ngathi angibayekele, ngawubona ukuthi ngicala njani. Khanze sokhuluma nalo nalo nalo, umsheshela liphupho lakho, lo munye akuthatha asebenzise kabi, lo munye mdambe asebenzise kahle, njengalona nje logcina angisidilela lokuthi sigcine siyentile le business. Wangibona ngisebenta, wabona iservice yami, wathi angangisita nangimtshela ngaliphupho lami ukuthi ngiphuphule kanje, wathi nangangisita angilungisele ngulungisako masinyane angakahambi yena. Wangisita wakhona ke ukuthi sicale le business. Ngibuke sifiya ngathi ndothi sifiye, ndosho kahle ngathi sifiye sa sebantu la labaya le clinic lekhona la ndzaweni. So sinetendzawo leti more than 7 tigods letita la kule clinic. So ngathi nangibuka ukuthi lo muntu utawusuka le la suka khona agibele ete la, afike angayitholi medication, bathi akayikahlathi noma akahambe uyifuna nje anywhere la angayithola khona le medication ledzingekako. Ngabona ukuthi ngaba thuba lelikahle lekuvula ibhizinisi yalohlobo leli la bantu bangasitakala, ngeke bese kuba costa kaningi umuntu awugibela sokanzani yakubo ete la, afike naphuma lapha bese uyakhona kungena athole medication, so uyajika kusambite ukuthi agibele kanene. Nekuthi isikhathi esiningi kuyaye kwenteke kube nemuntu lo logulako but angakhoni ukuya esibhedlela, mhlambe njengama weekends nje isibhedlela sivaliwe, so yakhona ukuthi asengijike epharmacy ngithenge le medication ngibuyele ekhaya. Lokunye lokho lokwente ukuthi ngivule le pharmacy. Sina 2 months siyivule le business. Bantu noma kusese kuncane kutato supporter ngendzaba yokucala, kune belief ukuthi emakhemisi adulile, semakhaya la emakhemisi adulile. Kwesibili nalokuthi kunesibhedlela esitudane kungaphinde kube disadvantage because abantu bavele baye esibhedlela bathenge iPanado baphume bahambe, noma ngabe se dokotela umtshela ukuthi ahambe ufuna liphi iphilisi, as long as angasathole iPanado soba so right. Ngilokunye lokho lokuyi-challenge. Phinze sikuja kulo 2 months labanye bantu siyaye si manage i-pharmacy la, mhlambe lenye le-pharmacy ngisebenza kiyo, incumbi yabantu lengibasitako kuma clients ethu, lamanye akhona aqhamuka kule ndzawo le nginga interna nakahlathi esibhedlela, incumbi ye ibantu labaya kuleti lama pharmacy lapha around Hlathi khulu, nabo baqhamuka kule ndzawo le. So ngathi le gap igibela nasenale pharmacy ithudane ngitakhona lokuyibridge because bantu sengeke basaspenda kakhulu nabaya epharmacy. So nalo le bayeta labangadingayo bayeva ukuthi hey, siyabona ku Facebook, sinelipage ka Facebook, siyakuzama kumakhetha khona sitshele abantu ikakhulu abalandzaweni, tincingo bayashaya nako lokhu kuyathengiswa lokhu le lokhonyana, bayakhona nokushaya, bayakhona kusitakala futhi labo lababutako, bese labanye bayeta. So far i reception yethu is picking up. Siyabonga kakhulu nje ama customer ethu la sethembako nalethemba medication yethu ukuthi ingiyo bete to support. Sima customers siphatheke kahle. MJ Pharmacy usisite kakhulu ngoba nasetibhedlela imithi asisayitfoli. Kuba na MJ Pharmacy endzaweni singummango siyajabula kakhulu ngoba lokuya emadolobheni kuyabita, kanti nale mithi iyabita, kanti nasibala le mali yekugibela siyakhona ukuthi siyingide la sithenge umuthi khona la ndzaweni. Sesinaye pharmacist wethu lo khona la, we sit on daily basis. Thina ke nasi ofile sibese siyam officer naye ngala, njenganamuhla nje ufile, ilanga lakhe lekuphumula naye. So sinaye uyasebenza from 8 ekseni to 5 ntsambama, usoba khona ngemalanga. Shothi ekuseni ngiyafika ngivule. Normally ma patients ethu lama ukhandla ukuthi afuna kunatha emanti ngaleso sikhathi nabawathola, so siyayiswabilise ngalokuthi emanti ethu kufuna abe ngilahlobile, akusenje i-tap water lesikhuthata ukuthi abantu bawanathe. So siyawabilisa ke, siwabeke, make sure ukuthi le ndzawo ihlobile, bantu bajabule nabafika, ngoba ngeke nje imithi yebantfu namaphilisi kukhandzakala endzaweni lengakahlobi ube ubakhuthata wena ukuthi bayibeke endzaweni lekahle nekuthi bangayibeki nje endzaweni leshisako. So make sure ukuthi kuba i-example lendzawo yosebentela kuyo and get ready ukuthi umuntu nakafika siyamsita. Yes, kumqoka kakhulu ukuthi ube nale labor le relevant kulokhu lokwentako noma kule business lo ufuna kuyi operate. Njenge pharmacy ke khona kunemthetho nje wakhona ukuthi umuntu losebentako vele kusemthethweni ukuthi akube ne pharmacist. Angeke nje uthathe umzala wakho noma bani ukuthi akabuye atobambele business. Angeta, but nangabe anale qualifications kude inkinga, akete asebenze. But nangabe ede le qualifications, kuba likhulu. So kungaba kusho nje ukuthi nalabanye kuze emabhizinisi lapha nje, mina ngiyati ukuthi nakungekho lo sebenza lana angeke abanike iphilisi lesiso abantu abaphethwe inhloko, uyayati lento la iphethe noma lento la yentako. So kumcoka lokho nale clientele yabantu ukuze bayithembe le pharmacy, bathembe nale mithi, kufuna ukuthi lo muntu lokhona losebentako kube umuntu le relevant nalomsebenzi lawendawo. Actually, this is a start yema business noma yale phupho lemnalo, noma kunathi ukuthi ngathatha isikhathi singanani, but ngifuna le business ecela konke kube indzawo le letakhula kutimela lapha ngisecashile. Ngifuna ngathula indzawo lengathi is open space, iphindze ibe nawo onke lama structures longathola kuye in a health facility, like na ngifuna test, na ngifuna kube na nurse, ngikhone ukuthi kule lokhunyana leyo ngifake bo nurse, ngifake kodokotela, like nje kube private health facility noma private clinic. Ekugcineni kwako konke lapha nje kusese start sekuthi naku la ngifuna ukuphokophela khona, ngiphokophele khona. Ngicabanga ukuthi ngile passion yalomsebenzi engiwentako angikayi because angiwenti because ngithuye umuntu noma yini lengayiqualifyela. Mina akungistress noma ungangishala ngabo 2 ebusuku uthi yathi nginenkinga kaso, so asikhulume ngibothi ngakusita kanjani lapho 2 ebusuku, asikhulume ngibothi ngakusita kanjani lapho kude. Ngithi limit yokuthi nangiphumulile ngcono ngiphumulele mina emsebenzini wami, ngiva ukuthi isikhathi lesikahle lesekuphumula kona kulamalanga lokhu ithanda kuvulwa ku more stressful because letinye tinto dikho kahle kahle kahle, shaya pharmacist, hey, sekushoda ini, sithathe cash lomncane lokhona siswentile, sihambe sithenge, sibuyise. At the same time ngale ufuna ngibhalansise ngale babe kube bete le gap yokuthi nyalo senemsebenzi lomunye lesengiwente eceleni, so kusenale confusion leyo. Ngicabanga ukuthi as times goes on seyi establishile kahle. Ndakhona ku mtaba khona kuphumula kahle lapho noma kusithola lesikhathi sekuphumula nase establishing. If God wasn't there, I couldn't be here today. I couldn't be even standing. I don't think I couldn't be even alive if God wasn't there. So each and every day I give God, ngiyambonga ngaso nesikhathi nawo konke langentele kona. uNkulunkulu uyasiphinda asebenzise abantu to help you achieve something. If I can quote na inceku yakhe Elijah, naka akabalekela Jezebel, wathi angabalekela Jezebel asahlela nene, kwefika amahwabaya amphaka ukudla, amtshela uNkulunkulu ukuthi iseyizindlela vukudla kunebantu lengingawabekisa njengalamahwabaya empilweni yami, la khona sengilahle themba, sengiyabona ukuthi sekude lokunye ngami, but bafike bathi ubona, no, they still way sengaphila, bamthatha ba aqhubeka ngaphambili. Baningi, eish, angadingi, baningi kakhulu abadlala inzima lenkulu empilweni yami. Ngisese tertiary ngibabonile bahlobo bami labaningi, awubona nemasondo, isondo lami nelisondo lami lase FEA le ngi proud ngalo, iMbabane FEA lengangadi le bekade ngingasilutho nakibo, ngiya nje kukhonta ngalowo malanga nje, but they played a very big role ukuthi okay, wente kabi esikolweni, but you can still count, you can still make it. Bamsupporta umfundisi wami Dio Shabangu. Yeah, even today, nanamhlanje solo ungibabe wami wente incumbi yetinto empilweni yami nangentele tona. Batali bami are one of my biggest role models empilweni nje, ngendlela abaphila ngayo nangendlela abaphethe ngayo emangweni. Ngifundzele okuningi kibo, asaphila namake noma asashonile kubabe, kuningi lengikufundzile kubo, noma bete lutho, but lenhlitiyo labanayo ngami nathi nabomnakethu isho lokukhulu kimi lokho. The list is endless yebantu nje labasitile empilweni lengade ukuthi ngingababonga ngani, but uNkulunkulu knows everything. One day taba reward.